kõige suurtemate munadega president, kes meil on kunagi olnud. Euroopa on in deep shit. Mis teie arvamus Trumpist on? Väga suurte psüühiliste probleemidega ja puudujääkidega. Ta tahab olla kuningas. Trumpi kiindumuse Iisraeli ja Netanyahus. Millist presidenti meil vaja oleks? Kõige korrumpeerunud valitsus, mis on kunagi olnud. Ma ei näe, et see on ka mingi põhjus, miks me peaksime keelustama kanepit. Te olete kohtunud ju Putiniga. See oli päris naljakas. Kas NATO on meile praegu veel usaldusväärne? Ja meil on mingi fetiš selle alal. Terendav naftakriis. Kuidas me sellest nagu läbi saame? Sina ei ole huvitatud sõjast, aga sõda on sinust huvitatud. Meil on täna külas ei keegi muu kui meie vabariigi endine president, kikilipsuga mässaja isiklikult härra Toomas Hendrik Ilves. Tervist, härra president. Tere, tere. Mul on kuidagi rõõm seda kohe öelda, seda härra president. Ja, tervitused ka minu poolt on suur au teid meie stuudios võõrustada. Esimese küsimusena võib-olla küsiksin, et kuidas teie poole üldse pöörduda? Kas härra president, ekspresident, Toomas? Toomasest piisab, et ta ausalt öeldes see kõik läheb väga keeruliseks ja härra president, härra ekspresident. Tähendab ametlikult see on siis härra president, et siis on härra vabariigi president, kes on siis ametis president ja siis kui sa ei ole enam vabariigi president, sa oled lihtsalt president, sest on mingi tava, et olles korra juba president, siis jääb sulle ka hauakivile, kui tsiteerida välisministrit, keda ma tundsin. Härra president, Toomas, mis on teie elus hetkel suurim teema? Äkki te saate enda kohta natuke lihtsalt konteksti anda, et mis teie elus praegu toimub? Millega meie president argipäeval üldse tegeleb? No ma pean loengud. Kirjutan sel eelseisval nädalavahetusel istutan 1000 istikut. Ossa. No siis ma teen, siin on paar loengut, mis ma lendan Ameerikasse ja siis tuleb siis suvi. Väga äge, aga kas mingid hobisid ka, mingid sporti, teete äkki midagi loovat? No ma kirjutan. Jaa, enda raamatut täitsa või? No ma ei tea, kas on, no aga ma ei tea, kas on raamat, artikkel, need üldiselt pikemad artiklid kasvavad välja mõnest kõnest, mida ma olen ette valmistanud ja siis. Eestis on muidugi praegu hetkel väga päevakohane teema see, et kellest saab meie uus president. Et Toomas, et mis teie arvate, kes oleks Eestile kõige parem president? No ma ei ütleks, et üks inimene või teine inimene, küll aga arvan, et me arvestades, kui ärevad meie ajad on, no hädasti vaja, et oleks veel mõned Euroopas ja tõsiselt võetavad välispoliitilisi hääli. Ja see on, kus praegu mul tundub, et me oleme nõrgad. Võiks öelda kõik 3 Balti riiki praegu nõrgad eriti ja mis on ajal, kus Eesti, Läti ja Leedu on rohkem, ütleme selles fookuses kui kunagi varem iseseisvuse ajal, kus ütleme need ähvardused meie suunas muutuvad aina tõsisemaks ja meie vajadus veenda meie liitlasi nii Euroopas kui ka NATOs on ka suurem kui kunagi varem. Absoluutselt, jah. Aga kui mingit konkreetset nime tooksite välja? Ei. Ei too? Ei, no ma ütlen, see ei ole minu otsustada. On meil Eestis mitu inimest, kes on väga palju saavutanud välispoliitika või julgeolekupoliitika alal ja ma usun, nende seas võiks olla üks, kes oleks sobiv. Ütleme, kui mõni aasta tagasi oli, et meil on vaja presidenti, kes vaatab Eestile näoga sisse poole. Mul tundub, et hetkel meil on vaja kedagi, kes vaatab
meie piiridest kaugemale ja suudab siis juurde anda sellele üldisele keskustelule, mis toimub pidevalt praegu Euroopas ja laiemalt. Toomas, väga hästi mainisid, see on mõned kvaliteedid, mis kindlasti peaksid olema siis uuel presidendil, eks ole. Aga oskad sa äkki tuua mõned omadused, mis ei käi kohe üldse presidendi ametiga kaasas? Raske öelda, ütleme, mis on, ütleme, võiks öelda, et mingeid niisuguseid poliitilisi eelistusi küll ei tohiks olla eriti praegu, et kellelgi oleks president toetaks üht või teist erakonda või ütleme, üldiselt seda ei tehta niikuinii, aga on väga selge, et mõne presidendi puhul tema sümpaatiad ja eelistused olid näiteks väga selgelt, kunagi oli siis Rahvaliit ja tolleaegne president väga selgelt eelistas Rahvaliidu seisukohti. Aga mis te arvate, millist presidenti meil vaja oleks või et milline president Eesti rahvale meeldiks? Kas üldse meeldib? Ma ei tea, kas rahvale meeldimine on see... Meil see ei ole niivõrd nagu oluline, eks ole, et rahvas otseselt nii-öelda ei vali otseselt. Ma siin sel teemal ma kohe ütlen, et ma ei tea, meil on mingi fetiš selle alal. Tuleb meelde tuleta inimestele, et Ameerikas, kus presidendil on palju võimu, väga palju võimu, ei vali rahvas presidenti. Et seal kõik käib läbi valijameeste ja see süsteem on päris kaldu, nii et meil on juba 3 korda viimase sajandi jooksul vist näinud, et president, keda valitakse seaduste järgi, ei ole see inimene, kes on enim hääli. Nii et kui me räägime siin, tuleks otse valida, aga see on tõsisem probleem sellega, et Eesti presidendil on hääl, aga tal ei ole võimu. Täidesaatev võim on peaministri käes. Aga peaminister on ka kaudselt valitud, et ta ei saa otse mandaadi, vaid ta on tuleb millised erakonnad saavad palju hääli. Ja kui sul tekib olukord, kus president, kellel ei ole võimu, et tal on siis kõvem mandaat, sest ta on otse valitud, kui on siis peaminister, kelle käes on tegelik võim, mis viib üldiselt ja peaaegu automaatselt millalgi põhiseaduslikule kriisile, kus presidendil me oleme seda näinud, mitte Eestis, aga see oli probleem Soomes vahepeal. Hakkab nii-öelda võimuvõitlus siis käima presidendi ja kes on see, kes esindab riiki Euroopa Liidus või NATOs. Üldiselt Euroopa Liidus on põhimõte, mida on rikutud mõne Balti ja mõne Põhjala on ainult üks president, aga mõni Põhjala presidendi puhul on, et sul ei ole, su hääleõigus sõltub sellest, kas sul on õigus otsustada, kuidas kulutada raha. Presidentidel parlamentaarsetes riikides, nagu meil on ja Soomes ja teistes Balti riikides, aga seal presidendil ei ole seda võimu, aga need konfliktid tekivad. Kui see oli päris naljakas mõni aasta, päris mitu aastat tagasi, kus siis peaminister ja president mõlemad sõitsid siis ülemkogule Euroopa Liidus ja kuna ainult üks inimene tohib korraga seal esindada oma riiki selles saalis, kus on üldiselt peaministrid, siis nagu president oli seal poole ajast ja peaminister istus väljas ja siis vastupidi. See on absurdne olukord, aga nii, et kui tulla tagasi selle
otse valimiste juurde, see kui seni, kuni me elame parlamentaarses riigis, siis see ei ole tegelikult õigustatud ja tekitab probleeme ja nüüd see viib teise küsimuseni, mis kerkib, et miks meil ei ole presidentiaalne riik. Kogemused näitavad, et presidentaalsed riigid kipuvad olema vähem stabiilsed demokraatia osas. Ja see on täiesti, psühholoogiliselt arusaadav, et sa oled olnud seal juba 4 aastat, oled äkki midagi valesti teinud, siis võib-olla teeks midagi, et jätkata presidendina. Ja see tähendab, et ütleme, et see, kui vaadata nagu võrdlevas poliitikas, sa näed, et tegelikult parlamentaarsed riigid jäävad demokraatlikeks pikemaks ajaks või igavesti. Ja sest parlamentaarses riigis, kui peaminister teeb midagi, mis nagu ei ole korralik või seaduslik, siis sa võid kohe ta maha võtta. President, ta on seal kuni ametiaja lõpuni ja vahepeal võib igasuguseid asju teha. Ehk siis liiga palju võimu ühe inimese kätte tihtipeale koondub sellistes olukordades, eks. Nii et presidendil on pigem tasakaalustada, öelda, et olla see mõistuse ja eetika hääl ja öelda, et nii ei käi. Just. Ja, aga Toomas, vaadates tagasi siis näiteks teie valitsemisajale, siis minu ema tegelikult ütles teie kohta sükse väga vahva tsitaadi minu arust, mis kõlas ka väga siis nagu õigustatult, et tsiteerin siis nüüd, et kõige suurtemate munadega president, kes meil on kunagi olnud. Mis teie arvate sellest tsitaadist või mõttest? Ma ei oska kommenteerida. Ütleme, kui rääkida võrdlevast poliitikast, siis ei ole nagu mõõtnud. Mille ma räägin kolleegidega. Jaa, muidugi mõistetav. Aga mille üle te võib-olla ise olete nagu kõige rohkem siis uhke mingi otsuse üle, mingi asja üle, mis te siis tegite enda valitsemisaja jooksul? No ma ei tea, mul ei ole mingi üks asi. Seal ütleme minu valimisega nagu toimus teatud suunamuutus, mis oli rohkem ütleme just nimelt väljaspoole vaatav. Rohkem, võib-olla natuke rohkem seotud ütleme liberaalsete põhimõtetega, tol ajal niisugused asjad kerkisid nagu mis oli siis partnerlusseadus, mis oli nagu poolik samm minu arvates, aga seal oli vaja, et keegi läheks ja ütleks midagi parlamendi ees. Võib-olla see kõige raskem moment oli, kui isiklikult raske, aga niisugune loll positsioon, kuhu pandi president. Arusaadavalt inimesed ei tahtnud toetada Kreekat, kui oli siis nende kriis. Eriti kuna kreeklased, ütleme nende rahaline seis tegelikult oli parem kui meie omaga, samal ajal nad olid suures hädas ja siis ja valitsus eriti ei tahtnud sellega tegeleda, siis palusin, mina lähen parlamendi ette ja seletan, vaadake, selle asja poolt tuleb hääletada sellepärast, et see on, et kui me tahame, et kunagi meile tullakse siis vastu solidaarsusest, siis me saame alati näidata, et vaadake, see oli Kreeka oli meist, ütleme, nende sissetulekud olid suurem kui meie oma ja siin me anname neile laenu, kuidas me seletame seda. Aga muidu, teised asjad, võib-olla naljakam oli Gruusia sõda, kus siis, venelased vallutasid või tungisid Gruusiasse. Poola president helistas mulle, ütles, mida me teeme. Ma ütlesin, teeme avalduse. Tegime avalduse, järgmisel päeval oli veelgi vihasem kui varem, et keegi pannud tähele avalduse, mida me teeme. Siis ma viskasin nalja, ütlesin, võime kohale minna.
see oli nagu väike paus ja siis ta ütles, minu lennuk saabub homme hommiku sulle Tallinnasse ja siis me lähme. Et, ja siis me läksime, no see oli no julguse poolest, ma ei tea, kui sa oled seal, see ei tundu nagu see on julge, aga kogu see sõit oli päris hullumeelne. Teie perioodil oli ju väga tugev digiareng ka meie riigis toimus ju. Teie eestvedamisel. Eestvedamisel võib-olla õige mõelda. No see oli pigem, minu roll oli palju suurem enne seda, kui ma 90-ndal ütlesin. Võib-olla see on üks asi, mille üle ma olen kõige rohkem uhke, on see, et on kui võib-olla tausta seletada, nii et mind nimetati siis saadikuks USA-sse ja 93 ja siis ja see oli, no Eesti oli väga vaene siis. Ja vahest näiteks Välisministeerium ei kandnud raha üle saatkonnale ja meil on vaja üüri, meil on vaja et olete ka põhjas ära käinud selles? Seal siis alguses ma tulin nagu suhteliselt hästi kindlustatud elust ära, et tulla Eestisse, siis oli nagu, see oli hullem kui siis, kui ma olin üliõpilane, kus oli nagu nigel olla, aga nüüd siis aga mul oli juba lapsed ja nii edasi ja siis küsimus on, mida me teeme. Kui ma hakkasin uurima statistikat, siis selgus ja seda võite ise vaadata, siis on see 2 köiterna raamat Cambridge University History of Economics or Economic History of Europe. Ehk siis Cambridge ülikooli Euroopa majandusajalugu ja siis seal teises köites on selline graafik, siis sa vaatad, seal on kõik Euroopa riigid ja siis sa vaatad, kus on Eesti. Eesti allpoole siis on Soome. Okay. See oli 1938. aastal, mis oli viimane täisaasta enne sõda. Siis Eesti oli natuke, mitte märkimisväärselt, kui sa vaatad siis, mis oli, see on nagu üldine jõukuse tase. Ja see, et Eesti oli natuke rohkem, see ei loe isegi, see lihtsalt me olime samal tasemel. Kui siis, kui vaadata, mis oli SKT per capita aastal 1992, mis oli esimene täisaasta siis iseseisva riigina, Soome SKT oli 24 000 USA dollarit. Eesti SKT per capita oli 2800 ehk Soome oli enam kui 8 korda rikkam kui Eesti. Ja siis tuleb teine asi, kui on Kreeka filosoof Zeno, tal oli rida paradokse. Üks nendest paradoksidest oli, kuidas siis Achilles, maailma kõige kiirem mees, mütoloogias, peab jooksma kilpkonnale järele. Ja siis see paradoks selles, et selleks ajaks, kui Achilles jõuab sinna, kus see kilpkonn oli, on kilpkond edasi liikunud. Ja ütleme see, kui mõelda siis majanduses, see tähendab, et kui sa võtad Eestit aastal 92, kuid Eestis oleks olnud mingi meeletu, uskumatu 10%-list kasvu ja Soomel oleks mingi väga nigel 1%-line kasv, Soome oleks ikka veel rohkem kasvanud kui meie, sest 1% sellest Soome SKT-st oleks ikka palju rohkem kui Eesti. Just. Ja siis, millest ma järeldasin, et me ei jõua kunagi järele, kui me tegeleme ja meil on nii palju, meil on vaja teid ehitada, meil on igasuguseid asju vaja teha ja see nii, kui me tegeleme sellega, siis kõik lähevad meist ette ja siis järgmine asi oli, et me peame, kas on mingi asi, kus me oleme võrdsel tasemel stardipositsioonil. Ehk siis on midagi, mis on nagu uus. Siis juhuslikult ma sain ühe emaili ajal, kus inimestel ei olnud üldiselt emaili, aga mul oli juba arvuti soetasin juba väga varakult. Olin keskkoolis eksperimentaalkorras õppinud programmeerimist. Ühekordne asi, mul oli õpetaja, kes
kirjutas oma väitekirja teemal, kas on võimalik lastele õpetada programmeerimist. Ega siis nii, et mu sõber, kes teadis, et ma olen niisugune natukene arvutikaldu, kirjutas mulle, et kuule, siin on üks uus asi minu ülikoolis, ta oli siis Champaign-Urbana ülikoolis, mis on päris huvitav, mine vaata, mis see on. Siis ma läksin poodi, seal oli asi, see oli niisugune pappis, niisugune karp ja seal oli siis, seal sees olid flopid. Ma ei tea, kas te teate, mis on floppy. Olete kuskil näinud muuseumis? Muuseumis, no see on neil. Ja siis ma ostsin, ma ei tea, see oli mingi $29.99, nagu alati need hinnad Ameerikas, ja siis ma ostsin ja siis seal oli 7 flopit, siis ma panin oma arvutisse ja siis tuli ette internet. See oli esimene lehitseja ehk brauser, mida sa pidid siis üles laadima, mitte alla laadima, maksis raha, mitte praegu laeda. Aga siis ütleme see HTTP, mis on siis see protokoll, mis on siis interneti aluseks. See oli tollal juba 4 aastat vana, mis oli leiutatud Tim Berners-Lee poolt, aga siis oli kõik need, kogu see jada, kõik need numbreid ja sümbolid ja edasi, et seda kasutada oli võimatu. Ja siis ma vaatasin sellele, mõtlesin, oh shit, see on see asi, see üks asi, kus me kõik oleme, ja see enam ei loe, kas sa oled Ameerika, Jaapan, Saksamaa või Eesti või Soome, et me peame sellega pihta hakkama. Ja siis ma hakkasin mõtlema, kuidas me teeme seda. Aga meil on vaja, ainuke koht, kus saame hüpata ette, on digiseerimise kaudu. Ja siis ma ütlesin, aga kuidas seda teha? Ja siis ma ütlesin, ma ise olin selles ühekordses aastases eksperimendis, kus me õppisime progemist ja mul oli mu enda kogemus, et ma õppisin, kuidas progeda, pärast käisin, ma olin ülikoolis, siis ma nagu seal teenisin natuke raha, et osta plaate või midagi. Progesin mingi 10-15 tundi nädalas. Ma ütlesin, see on, mida tuleb teha on. Me teame, et vanem põlvkond ei lähe selle peale, sest see on liiga crazy. Aga paneme kõik lapsed õppima, kuidas progeda, küsida, mis oli siis kõige suurem või hullem asi. No siis, kui ma pakkusin selle idee välja, siis loomulikult peaaegu kõik oli vastu. See on milline idiootsus, miks meil on raha selleks. Aasta aega selline väljaanne nagu õpetajaleht, mis ilmub kord, tollal ma ei tea, kas see ilmub, aga ilmus tollal kord nädalas, ükski nädalane on mööda enne, kui oleks keegi, kes oleks sõimanud mind siin, kui lollusi teen. Aga õnneks oli siis aastal 95-96 oli haridusministriks Jaak Aaviksoo, kel endal on oma PhD astrofüüsikas. Ja tema nagu kuulas loengut, mida ma pidasin sel teemal ja ütles, kuule, räägime veel sellest. Ja siis me istusime maha ja arutasime, kuidas seda teha. Ja siis ta ütles, okei, ja siis ta lükkas selle valitsuses läbi ja sellega sa hakkas pihta. Ja miks, ütleme see, kuidas see mõjus inimestele oli täpselt nii, nagu me teame, haridusreformid alati mõjuvad. See, et ta sõltab 10-15 aastat. Et seda mõju näha. Aga siis, kui oli, ütleme 2015-16, kui ma käisin sageli igasugustes startupides ja küsin, idufirmades. Küsin inimeste käest, kuidas sa tulid selle peale? Ja siis ma ütleksin peaaegu iga kord vastus oli, ma olin selle sinu tiigrihüppe programmis ja ma õppisin ja et nii see töötab ja nüüd Eesti on esikohal per capita nende ükssarvikute puhul. Meil on suurim valdkond SKT osas, mis toob midagi sisse, on IT või IT-ga seotud asjad, nii et see võtab aega ja töötab ja see on võib-olla see asi, mille üle ma olen kõige rohkem uhke, et see läks käima siis. Absoluutselt. Aga see ei olnud presidendi ajal.
ja teine asi mul enne presidendi aega, mis ilmselt oli nagu teine tegur, miks ma sain president, mitte sain, oli, et ma jõudsin samal ajal siis, kui ma olin Washingtonis järeldusele, et Eesti võimalused üldse kunagi saada NATO-sse on olematud, arvestades, mis see üldine lähenemine tollal oli. Sest see otsus on poliitiline, see ei ole, ütleme, mingit kriteeriumidega, no need kriteeriumid on seal, aga see on pigem väike asi, et põhiliselt see on poliitiline otsus ja oli selge, et tollal kui USA oli nagu võim olla, aga siis oli siis Prantsusmaa, Saksamaa, Itaalia ja Kuningriik olid raudselt selle vastu, et Balti riigid saaksid NATO-sse. Ikka, mida Venemaa arvab. Just. Ja probleem oli, et Eestis ja ka Lätis ja Leedus see suund oli NATO. Mis on täiesti arusaadav, sest meie ajalugu, tahame olla NATO-s, on see, mis kaitseb meil. Ja Euroopa Liit on mingi sotsialistlik värk seal. Ja ma sain aru, et siin on väike trikk, on see, et kui sa oled Euroopa Liidus, siis need riigid, kes on meie NATO liikmelisuse vastu, ei saa hääletada meie vastu, sest sa ei saa teisele, ütleme, see ei ole kaks suurt organisatsiooni, sa ei saa nagu käru keerata ühele kolleegi riigile Euroopa Liidus. Ta võib sulle, sa tead, võib-olla teeb sulle ära kunagi. Nii ja siis selles loogikas, siis kui Lennart Meri helistas mulle, see oli mingi järjekordne valitsuskriis ja ütles, kuule, ma tahan hakata välisministriks. Ma ütlesin ainult ühel tingimusele, sa toetad mind, et me hakkame nüüd tugevasti lükkama Euroopa Liitu. Ütles, okei. Ja siis ma tulin ja siis välisministeeriumis oli ka, nagu olukord oli põhiliselt, see oli suunatud. Vaat kui põnev kuulda, eks ole, kuidas need otsused, nii suured otsused, eks ole, kuidas need... No need otsused ei olnud veel midagi otsustada, siis ma tulin välisministriks ja siis oli... agenda pihta, jah. No see oli, ikka seal olid väga paljud suhtusid väga skeptilised ja siis, kui mul oli see esimene juhtkonna koosolekus, oli siis kõik, juhtkond oli kohal ja siis ma tundsin kõiki inimesi, kes seal oli, mingi 15 inimest või nii, juba varasemast ajast, aga seal oli siis üks inimene, kelle ma ei tundnud. Ja ta oli niisugune tollal noor tütarlaps, 20-ndates ja ma ütlesin, kes sa oled? Ja siis ta ütles, ma olen Küllike Sillaste. Ma ütlesin, mida sina teed? Või mida sa juhid seal? Euroopa integratsiooni büroo. Ma ütlesin, ja siis ma küsin, ja kui palju teil on seal? Ta ütles, mina olen Euroopa integratsiooni büroo. Et oligi üksinda, jah? Siis, okay. Aga siis ma ütlesin, nüüd me teeme selle kõik, pöörame ümber, asutasime siis järgmise 3 kuu jooksul, 4 kuu jooksul 5 uut saatkonda, sest meie saatkonnad olid põhiliselt siin Põhjalas, aga näiteks Hispaania, väga suur riik. Jah. Me katsime Hispaaniat Pariisist. See on ka väga suur riik. Et sa ei saa neid asju, sa ei saa sa ei veena. Ja kui ma käisingi siis Hispaanias, siis ma hakkasin siis iga kõnesid rääkima iga pool, miks meil tuleks võtta ja nende arvamus oli, et ida-eurooplased 20% teie SKT-st tuleb niikuinii põllumajandusest ja see on väga kallis. Ei ole, 3% SKT-st kui sedagi. Et siis see veenmistöö, et nemad siis toetaks, meil oli päris suur ja siis see päädis sellega, et siis 97 kogu siis need, kes olid siis Euroopa Liidus hääletasid ja otsustasid, et Eestit kutsuda läbirääkimistele ja tollal, aga mitte Läti ja Leedut tollal, mis põhjustavad väga suuri probleeme, aga meie lõunanaabritega. Aga mis põhjusel, mis te arvate, see nii oli? Sest neid ei kutsutud.
no kui vaadata tolleaegselt et Eesti oli nagu eespool kuidagi nendest. No see oli jah. Et seal oli, mul on üks Postimees oli karikatuur, niisugune vana, ütleme see on nõukogudeaegne ütelus, oli järjekord, et siis sa lähed järjekord, olete viimased ja siis seal on siis murumuna mütsiga siis poisike sinimustvalge, siis ütleb siis lätlasel, ei me oleme esimesed. Ja siis, aga pärast nii otsustati, et see on nii keeruline hakata siin eristama neid kõiki, et võtame kõik. Aga igal juhul need kaks asja olid minu, kui ma vaatan, mis on minu ütleme, elus olnud olulised, need olid need ajad, kus ma töötasin 16-tunnilisi päevi. Presidendi ajal oli nagu, see oli köki-möki. Siis oli chill, jah? No mitte päriselt, aga ütleme nii, et ega see on üks põhjus, miks ma alguses, kui küsiti, et kas sa ei tahaks ikka kandideerida, ma ei tahtnud, sest ma oli nagu, et see on action'it on palju rohkem, kui sa ei ole president. Ja, et presidendi positsioon on palju diplomaatilisem nii-öelda, et see ei ole päris, no sa ei saa nii palju saavutada. Ja, arusaadav. Aga vaat kui põnev, eks ole, kuulla tegelikult sellest, et kuidas Eesti jõudis Euroopa Liitu ja absoluutselt ma olen teiega nõus, et see on kindlasti väga väärt. See meie digiriigi kuvand on absoluutselt asi, mille eest me peame ka teid tänama. No ei pea tänama, ma usun, sa lihtsalt peab tänama neid, kes surusid seda läbi. Aga ütleme, see on asi, kus, mis puudutab tehnoloogiat. Erinevalt sellest, et sul on põhiseadus ja põhiseadus on hea ja me ei hakka seda muutma. Mis puudutab tehnoloogiat, see, et me oleme esikohal kaasa, ütleme selle viimase 20 aastase, ütleme arengu puhul, ütleme riigi digiseerimise puhul. Ja oleme väga kõvad siis kaasaegses tehnoloogias, siis praegu sa pead kogu aeg pingutama ja meie uus väljakutse on siis tehisintellekt või adum või kuidas sa tahad öelda. Ja siin on need probleemid raskused palju suuremad, sest need ei sõltu ainult meie enda tegevusest. Tehisintellekt vajab hoopis teistsugust majanduspoliitikat ja poliitikat ja need on need asjad, kus me sõltume mitte ainult iseendast, aga kogu Euroopast ja see olukord on päris vilets, ma ütleksin, et rääkides presidendi elust, siis ei saa üle ega ümber ja mööda vaadata ka meist kaugemale jäävatest presidentidest, et üks minu isiklikke lemmikteemasid ka, et Trump, mis teie isiklik arvamus Trumpist on? Mõni täiesti ettearvamatu väga suurte psüühiliste probleemidega ja puudujääkidega, mis tõttu me ei ole kunagi näinud sellist USA presidenti. Ei ole, jah? Mitte kunagi ja kui ja ma ei usu, et ta saab aru, ise saab aru või ta sihikindlalt eirab seda põhimõttet, mis seisab USA presidendi taga või mis on olnud 250 aastat. Mis põhimõte siis täpsemalt võib-olla selgitada vaatajale? No ta käitub nagu ta tahab olla kuningas, ehitab endale monumente, sõidab täiesti üle parlamendi ehk kongressi, eirab neid. Need on, kui vaadata siis USA tekket, siis need 15-20 inimest, kes siis olid need vaimlised juhid, riigi isad. Founding fathers, jah. Kes, tuntud nimel Thomas Jefferson võib-olla, ütleme veel, et teised James Madison. Nende, miks USA oli nii vapustav riik, kui ta tekkis, oli, et ajastul, kus riigijuhid olid monarhid, kuningad,
kes olid oma positsioonil mingi väidetav jumala nagu õnnistusega või õigustusega tegelikult. Et nad läksid ja lõid ühe riigi, mis oli vabariik. Praegu meenutab USA kuningriiki. Ja välispoliitiliselt, mis on teine osa sellest, on, et kui praegu just Euroopa on muutunud nagu mingis põhivaenlaseks Ameerika välispoliitikas. Kui tunne on küll jäänud, jah. Ja aga mis on, ja siis ütleme see retoorika on nii, et ei ole enam, teil on liiga palju immigratsiooni. Tegelikult ei ole, et USA's on seda rohkem. Ütle, teie tsivilisatsioon on ohus või võib kaduda. Tähendab see, ja siis räägitakse tsivilisatsioonist puhtalt religiootsetes terminites, et kristlik. Nad ei maini mitte kordagi seda, et USA kogu põhimõte, millest see põhialused, kõik tulevad Euroopast, et see on nagu Euroopa filosoofid, kelle ideed need olid. See nagu see võrdsus ja ütleme inimõigused, igalühel on sõnavabadus, kõik see tuli Euroopast. Jah, no praegu Trump on Valges Majas olnud nüüd varsti 1,5 aastat, eks ole. Trump on naljatanud päris palju selle üle ka, et nii-öelda 3. valitsemisajaks jäämis üle ja ta on ise öelnud selle kohta, et I would love to do it. Ja isegi müüvad, Trump ise müüb või tema brändid müüvad siis mütse, eks ole, et Trump 2028, et kas see on reaalne oht, mis te arvate? See kuulub selle hullumeelse juurde. No täpselt, et see on, tähendab see, kui ta üritaks, siis ütleme, siis on väga tõsine põhiseaduslik kriis seal. Aga ütleme, see on, aga teine võimalus, kui rääkida nii kuningriiklikest tendentsidest, siis ta poeg, Don Jr. Võib kandideerida, Barron presidendiks. Barron on liiga noor, aga Don Jr. on muidugi. Kui tuleb veel üks Trump või ütleme see oleks küll nagu viimane asi, mis me nagu vajame. No praegu ütleme see, eriti ütleme selle Lähis-Ida sõjast tuleneva majandusprobleemidest ma ei näe, et tal oleks mingid võimalusi, ütleme, ei pojal ega isal. Aga siin tulevad teised probleemid ka, ütleme see majandusena probleem. Teine on, et aasta 2025 oli esimene aasta, kus rohkem inimesi kolisid Ameerikast ära, kui tulid sisse. Ja kui me näeme, ütleme, eriti teaduses, tervishoius. Kas just nagu USA kodanik siis nii palju? No see on kõik, inimesed ei lähe. Immigrantidega koos? No see on immigrandid, aga see on ameeriklastega, kes on nagu kodanikud. Mul on üks väga hea sõber, kes lihtsalt ütles, et ta on arst, et see, mida tehakse tervishoiuga, siin on niivõrd jube, et ma lähen ära. Ja siis ma tunnen väga palju inimesi, kes paaniliselt otsivad, kas nende vanavanemad olid Euroopa kodanikud. Võt kui põnev tegelikult, lihtsalt vahepõige, et võt kui põnev, et USAs on ju muidu see green card ja et kui paljud inimesed tahavad seda green cardi, et nüüd on nagu vastupidi, eks ole, et otsitakse Euroopa sugulusi, et saaks nagu USAst nii-öelda välja. Aga see on, ma tunnen, ma võin siin, mul on vähemalt 10 inimest, keda ma tunnen hästi, kes otsivad või taotlevad oma nagu esivanemate seas, kus juures, mul näiteks üks parimaid sõpru on ajakirjanik Michael Weiss, kes kirjutab kogu aeg, ütleme, Venemaast ja GRU-st ja kuigi ta on isa poolest ja nime poolest on ta juut, siis ema poolest on ta iirlane ja ta taotles endale Iiri kodakondsuse ja sai Iiri kodakondsuse, sest ta perekond on sealt ja siis ja see on läinud nii massiliseks, et itaallased juba on hakanud seda piirama. Et enamikes Euroopa riikides on, et kui sinu vanavanem oli sündinud või kodanik,
siis sina võid veel taodelda, kus on vana isa, siis enam ei tööta. Eestis on sama reegel, et see on... Nii palju nagu Trumpist, et Trump on teada-tuntud muidugi oma selle jutuga nii-öelda lahmija, eks ole, et ikkagi väga paljud asjad, mis ta oma kõnedes ja speakides nagu räägib, et ikka päris palju on sellest ikkagi tegelikult täielik bullshit ka, mis ta lihtsalt koha peal ju mõtleb välja ka, et lihtsalt üks hea näide sellest, et Trumpi selline 2 nädala lubadus, mida ta siis palju on teinud, et siin on nagu lihtsalt näide sellest, kui koomiline see kõik on. I'll be making a big decision on the Paris Accord over the next 2 weeks. We're signing a healthcare plan within 2 weeks. We're going to call it the gold card, and we're going to start selling hopefully in about 2 weeks. So we can just sit down, and I'll do this at some point over the next 2 weeks. They would have had a nuclear weapon within 2 weeks. We'll have something in 2 weeks. You'll have your approval in 2 weeks. I could answer that question better in 2 weeks. I'll let you know in about 2 weeks. You can ask that question in 2 weeks. 2 weeks. I think in 2 weeks we'll know which way I'm going. No igatahes, et see... No me teame ka, on ju koomiline. No tal on see väljend juba peaaegu aasta on taco. Trump always chickens out. Eks siis president räägib USA ajakirjanike vahel on siis tekkinud selline termin nagu taco. Eks siis täpselt nagu ütlesid, et Trump always chickens out. Eks siis ongi lubadused, mis ta teeb, siis et always chickens out. Ja pluss on Mehhiko. Et ma ei tea, kas see ongi meie see nagu uus reaalsus või? Et tegelikult ei saagi mitte midagi uskuda, sest nii palju sellest, mis ta räägib, et see ongi ju tegelikult täielik bullshit. Kuigi, aga siin ma ütleks, kus see probleem tuleneb, et need asjad võib-olla me võime irvitada. Aga mis on väga selge, tal on aastast 1987 on kiiks, et USA peab tõmbama NATOst välja. Juba nii kaua, jah. 1987 külastas Nõukogude Liitu esimest korda ja siis tuli sealt tagasi, me ei tea, mis seal juhtus, aga ta võttis siis, avaldas 3 suurimas tollal tähtsamais ajalehes Ameerikas, New York Times, Washington Post ja Boston Globe $100,000 reklaami igaühes, et USA peab tõmbama välja NATOst. Nii et see kiikst on seal olnud peaaegu 40 aastat. Ja oli kogu aeg rääkinud samast asjast, valetab NATO kohta, et nad ei maksa meile rahas, keegi ei maksa kellelegi raha NATOs, USA panus NATO, USA on maailma kõige suurem kaitse-eelarve, aga see osa, mis läheb NATO-sse, ei ole nagu USA-l nii suur. Aga meil on, aga ta kogu aeg ilmselt, see kogu aeg ähvardab ja teeb seda iga teine päev, peaaegu. Ta juba ütles läinud nädal, 2 nädalat tagasi ütles, et kui me ei saa Gröönimaad, siis bye-bye NATO. Tähendab, see oli niisugused... Kogu aeg viskab seda välja, eks ole. Et mingil hetkel me peame väga palju tõsisemalt seda võtma. Ja nüüd probleem ongi, et Euroopa on alates, Lääne-Euroopa, alates külma sõja lõpust on sisuliselt otsustanud mitte kulutada raha kaitse peale. See oli, ja mõnes mõttes see oli tegelikult George Bush senior, kes seda kutsus seda välja, ütles, see on rahudividend, meil ei ole vaja nüüd kulutada raha kaitse peale, vanasti kulutasid, Saksamaa kulutas, ma ei tea, seal 80 aasta lõpus mingi 4,5% nagu umbes Eesti praegu. See oli see külmasõja mentaliteet ja need hirmud. Aga see probleem, mille ees me seisame, on palju suurem. Et Euroopa ei saa hästi hakkama enam. Me näeme, et majandus USA's läheb ette, see on 2 suurt majandusjõudu praegu, Ameerika Ühendriigid ja Hiina. Kus me oleme maha jäänud, on tõsiste reformidega Euroopa Liidus, et me ei saa teha neid asju, mida
USA ja Hiina. Ahah. Nüüd see läheb natukene kuivaks, ma ütlen, aga kui sa tahad elada, kui te kuulajaskond on teie vanused, siis ma väga soovitan te hakata selle peale mõtlema. Ühinenud kapitaliturg. Väga hea näide, mis on praegune olukord, tuleb Eestist ja minu isiklikust kogemusest teie vanustega. Et aastal 2016 lugesin lehes, et noor tipi õpilane oli saanud 200,000 euri või midagi, 250,000 euri investeeringu oma väikese startupi. Mina loen lehes, kutsume ta siia, ma Karjorgu pakun teed, küpsised ja siis ma saan nagu tuli, ja siis teil pean ära president, ma ei taha kurvastada teid, aga kahjuks 2 nädala pärast ma kolin USA-sse. Miks te seda teete? Sest ei ole võimalik Euroopas raha saada. Ja koliski sinna MIT alla, ülikooli Bostonis. 6 kuu pärast oli tal 5-6 miljonit investeeringut. Mõni aasta hiljem müüs ta maha üle $100 miljoni eest oma startupi. See ei ole võimalik teha, see oli Eestis, ega see on sama võimatu Saksamaal, sest et meil ei ole seda vaba kapitali, mis on Ameerikas. Põhiliselt investeeringud Euroopas tulevad umbes 80% ulatuses pankadelt ja 20% erakapitalilt. Ameerikas on vastupidi. Kui et mõista seda, ütleme nagu Ameerika kontekstis, mõtleme nagu Steve Jobs, aastat 1975. Ta oli mingi periood, kus ta ei usunud, et tuleks end pesta. Pikad raslased juuksed lähevad üleme SEB-sse või Deutsche Banka, ütleb, et kuule, ma ehitan siin oma garaažis sellist asja, kui see nagu PC, niisugune arvuti. Ma ei tea, kas see nimi veel on aprikoos või õun või see on 20 sekundiga on ta lihtsalt visatud sealt välja. Aga temal ei olnud seda probleemi, sest ta ei pidanud minema panka, ta leidis oma sõpru, kes siis nagu investeerisid. See on üks asi, mis takistab meie arengut. Mis seal veel on? Meil on energiapuudus. Euroopas on kõige kallim energia võrdes ülejäänud maailmaga. Seda jälle, see tuleb sellest, et me ei ole ühinenud, meie energiaturud või energiasüsteemid ei ole ühendatud. Jälle. Kui me tahame midagi teha, siis meil on vaja odavat energiat ja palju rohkem energiat. Ja kust on vaja nüüd see kolmas asi, mida ma mainisin, kui me tahame kuhugi jõuda, siis see on tehisintellektiga. Ja nüüd vaatame, kuidas need on kõik seotud. Esiteks, tehisintellekt neelab meeletult palju energiat, elektrit. Siis meil ei ole investeeringut tehisintellektis. Nüüd hea näide. Just kuu aega tagasi teatus Prantsuse firma AMI või AMI, et me investeerime $1 miljard tehisintellekti. Sel aastal investeerivad 4 USA firmat, siis Amazon, Microsoft, Meta, Google, $660 kuni $670 miljardit tehisintellekti ja läinud aastal investeerisid umbes 350, panen kokku, see on $1 trillion. Me investeerime, me oleme kõik väga uhked, et me oleme $1 miljard pannud. Nüüd, tulevik on tehisintellektiga seotud ja see on seotud energiaga, see on seotud siis selle ühinetud kapitaliturgudega ja see on nagu väga soodne aeg midagi teha ka, sest ütleme praegu need suured fondid, kes praegu panevad raha Ameerikasse, nad vaatavad, et me hea meelega paneksime raha Euroopasse,
sest me ei usalda seda USA majandust. Need on need igavad reformid, mida on vaja teha, kui me ei taha, et me kängume, Euroopa känguks. Ja see on, ja ma ei ole jõudnudki see, et kaitsesse, kus küsimus pole mitte, et kas meil on Euroopa sõjavägi, see ei ole oluline, kas meil on kaasaegne kaitsejõud, mis nagu praegu juba Hiina ja USA arendab, on kõik seotud tehisintellektiga. Ja ainuke riik, kes teeb midagi selles valdkonnas, muide on Ukraina, aga me ei hakka sinna, meil ei ole aega nii palju rääkida, aga ütlen, et kui ma ütleksin, et kui nooremad inimesed tahavad millegagi nagu tegeleda praegu, mis on poliitikas, siis unusta ära seda väikest kohalikku asja. Meil on Euroopa poliitika vajab tõsist muutust. See läheb loomulikult läbi Eesti poliitika, aga see on, et kui me ei hakka pingutama, et raskeid reforme siin tegema, siis tulevik on üsna nagu küsitav. Ja seetõttu ma tean, et see on nagu võib-olla natuke masendab seda kuulata siin, aga mina näen seda hoopis väljakutsena, kui mina oleksin noorem praegu, kui ma oleksin noor nagu 50-aastane või 40, umbes nii vana, kui ma olin siis, kui ma tegin seda Euroopa Liidu või tiigrihüppe värki, siis ma pühendaksin täiesti sellele, et teha Euroopat tugevaks, sest muidu me jääme USA ja või Hiina meelevalda. Just. Ja ütleme, julgeolekuliselt siis on ka Venemaa, aga ütleme, see on lõppkokkuvõttes on väiksem probleem. Ma usun, me saame sõjaliselt hakkama Venemaaga, isegi ilma NATO-ta, aga mis juhtub on, kui sul on 2 superriiki, kelle käes on tehisintellekt, millega võib teha mida iganes, siis ütleme, Euroopa on in deep shit, kui me ei tee neid asju. Ja seetõttu on vaja poliitilist survet, et seda muuta. See poliitiline surve ei ole Brüsselis, nagu need otsused tehakse Brüsselis tänu sellele, mida liikmesriigid tahavad. Nii, et me oleme liikmesriik, see on, kus me tahtsime sinna. Eesti peab seda tegema Saksamaa, Hispaania, Itaalia, kõik peavad seda. Et see peaks olema see fookus praegu. Absoluutselt. Ja. Aga see on teie põlvkonna poliitiline väljakutse, kui me tahame ellu jääda. No näed. Nii, et sa ikka ma süngis. Millega nüüd tegutsema hakkame siin, eks ole. Ja natukene, ise olete siin maininud, eks ole, et oleme rääkinud siin majandusest, eks ole, natukene sellest siis Lähis-Ida konfliktist, eks ole, reaalset mõju me siis tegelikult selle konflikti tulemusena veel Eesti majandusele tegelikult ju ei tea, puhtalt siis kas või juba sellepärast, et me räägime, et siin on nüüd naftakriis on praegu, aga kuna siis need naftatankerid, eks ole, liiguvad seal jalgrattakiirusel, eks ole, siis ka siin just tuli värske süke, siis teada on rahvusvahelise energiaagentuuri juhi poolt tuli siis prognoos, et Euroopa lennufirmadel saab lennukikütuse 6 aja pärast otsa. Et mis te arvate, et mis see... Ma tea, eile teatas Lufthansa, et nad lõpeta või jätavad ära 20 000 lend. No just siis. 20 000, mitte 200, 20 000. Väga sõge ikka, jah. Kui ei jõuta kokkuleppele, siis ei liigu sealt 20% maailma naftast tuleb just selles piirkonnas. Hormuusi ennast läbi, jah. Et see on niivõrd jabur sõda, et see, mille nimel mindi sinna nüüd see, mis siis Trump siin pasundab on uus suur saavutus, on tegelikult olukord, mis on hullem, kui see oli enne seda. Jah, täiesti nõus. Nii et kuidas sa ei saa, ütleme, niisuguse ettearvamatu tegelasega, kes üks päev ütleb ühte asja, teine päev ütleb teist asja, kusjuures presidentiaalne süsteem on selline, kui president ütleb midagi, siis kõik peavad tegema seda. Ja kui ta ja siis ta juba ütleb, et järgmiseks me läheme Kuubasse, see ma ei, ta ületab seda ratsionaalsust, mis on
üldine ratsionaalsus, mis on rahvusvaheliste suhete ja majanduse aluseks. No Trump on ju praegu räägib, et ta on lõpetanud 8 sõda, eks ole, ja et 9. on lõpetamas. Aga nagu, kas sa tohid krediiti võtta nagu sõja eest, mis sa ise ka nagu alustasid, et nüüd ma sellega lõpetasin. Nii jabur. Pluss ta oli mis ta oli see Kambodža, Armeenia sõda ka, mis on nagu Armeenia. jah, täiesti nõus. Ehk siis, aga võib-olla kui sellel Iraani olukorral ja konfliktil praegu nagu korra peatuda ka, et mis teie arvate, mis see tegelik USA agenda või mis see ajend oli, miks see konflikt praegu algas, sest nad ise on öelnud nii erinevaid see oli Trumpi kiindumuse Iisraeli ja Netanyahu. Ja siis ülejäänud on mingi suur kiiks Obama suhtes. Obama siis tegi selle lepingu, mida siis Trump lõpetas ära, aga point ta näidata, et tema on parem kui Obama. See on kõik see kokku. Lihtsalt kiiresti vahel, et oligi, et eelmise selle rahu või selle lepingu rääkimiseks läks Obama administratsioonil nagu 15 kuud, eks ole. Et see paika panna, läbi rääkida ja nüüd Trump lõikas selle nagu läbi, eks ole, tõmbas katki ja nüüd ongi, et aga mis see uus lahendus nagu on, eks ole. Et täiesti nagu mõtlematult lendas sinna sisse selle. Ja mitte on see, et tundub, et Iraan tuleb sellest välja tugevamana, mitte ütleme majanduslikult, aga ütleme tema need hoovad, mis on tema Iraani käes praegu selle Hormuzi väinaga annab tal rohkem võimu kui varem ja miks see on eriti jabur, et ta läks sinna ja nüüd on üllatanud selle Hormuzi väina pool. Mingi kadunud Zbigniew Brzezinski, kes oliks targemaid USA nagu mõtlejad välisjulgeolekupoliitikal, rääkis kuskil 80 aastate alguses. Ütles, et siis kui oli kui Iraanis siis need mullasid tulid ja hakkasid ja küsimus on, miks ei läinud sisse? Ütles, et Hormuzi väin, seal tuleb 20% maailma naftast läheb seal ja sa ei saa minna sinna sisse ilma, et sa leiad lahenduse Hormuzi väina. 40 aastat hiljem Trump ütleb, et lähme sinna ja siis on jummal, nad kasutasid, nad panid Hormuzi väina, see on niivõrd selge see koht, see kitsas koht, kus ütleme Ameerika, ütleme need Pentagoni mehed on väga targad, seal tõstsid olla ja neil on kõik see olemas, mis on need probleemid Hormuzi väina ja need lihtsalt Trump ütleb, nüüd tuleb ja nüüd ja lähed ja see, ma eeldan, et seal olid täiesti niisugused totaalses ahastuses mehed, kes olid eluaeg töötanud selle kalal, et kuidas me teeme seda, sest need plaanid on ju kõik olemas seal, mida teha, kuidas teha, mida mitte teha. Muidugi, ja siis tuleb Aga kui palju teie arvates oli siis selle konflikti alguse, kui palju oli sellest Trumpi suunitlused ja kui palju oli siis see Iisraeli initsiatiiv, et Iisrael lihtsalt surus USA nagu nurka, nagu Marco Rubio, eks ole, ütles? Ja Rubio ütles, aga siin on teised asjad ka, et ütleme see Trumpil on väga suured majandushuvid Iisraelis, me ei ole isegi rääkinud, see on ilmselt kõige korrumpeerunud valitsus, mis on kunagi olnud USA's. Et kus nagu eile oli BBC, oli seal, et 5 korda on nagu minutid enne, kui tuleb mingi Trumpi uus teade, pannakse meeletult palju raha turgudele teades, see on see insider trading, nad teavad, mis seal toimub, keegi ja see on tähendab, sa võid 1 korra teha, võib-olla juhus, teine kord, 5 korda juba, kus sa nagu pannakse nagu miljard sisse, anonüümselt ja siis 15 või 10 minutit enne, kui Trump teatab midagi, see on selline korruptsiooni tase, mida USA pole kunagi näinud.
ütleme praegu ei saa midagi teha, sest see on kõik anonüümne. See on, seda saab uurida ka, aga see Securities and Exchange Commission, see finantsjärelevalve ei uuri seda. Trump juhib seda või nii-öelda on oma mehe sinna nagu pannud ametipostile. Aga see, ütleme, mis see tulemus on, et kui praegu Trump midagi ei juhtu, ütleme Trumpile või nendele, kes tegelevad, kes saavad seda infi. Küll aga see tähendab, et usaldus USA finantssüsteemi vastu kukub kolinal ja see on, mis on ka jälle seotud selle ühinenud kapitaliturgude. See usaldus kaob. Fondid ei taha panna raha Ameerikasse, nad ei taha osta enam need USA T-bille või ütleme need võlakirju. Just. Aga kuhu nad panevad seda? Kui meil oleks see Euroopa kapitaliturg praegu, siis need fondid, kes otsivad kuhu paigaldada oma raha, kui nad näevad, et USA ei ole enam usaldusväärne, siis kes oli üks riik just äsja hakkas arveldama yuanides. Vanasti alati kasutas dollarit. Kas see ei olnud, nii palju kui mina tean, siis üks peamistest põhjustest oli see, et Iraan hakkas siis müüma naftat otse Hiinale, aga siis seda Hiina valuutas, eks ole, ja kõvasti odavamalt ostis siis Hiina seda naftat, eks ole, tornaftat, kui teised riigid maailmas. Ja et see tegelikult ka seob jällegi dollari positsiooni maailma võib-olla, aga me Iraan ei olnud nii suur tegur majandus, aga võib-olla, ma ei tea, ütleme see, kindlasti see, mida Trump tegi, kahjustab tegelikult rohkem seda dollari positsiooni. Kuidas see Iraani-USA konflikt, et kuidas see realistlikult praegu saab nagu lõppeda? Ei kujuta ette, sest see, mis tuleb... Mis see lahendus on? Ma ei tea, eile oli uudis, et nüüd läheb Vance Pakistani. Natuke aega hiljem tuli uudis, et ei, ta ei lähe Pakistani. Tähendab nii, et mina siin ennustada midagi, kui on üks pool on, ühel pool on usuhullud ja teisel poolel on täiesti ette arvamatu riigijuht, siis see on, need võimalused on nii suured, me ei tea. Aga ütleme see terendav naftakriis, kuidas me sellest nagu läbi saame? Mis juhtub on, et naftakriisi ajal hinnad lähevad aina kõrgemaks ja inimesed sõidavad vähem autodega ja hinnad üldiselt lähevad kõrgemaks, sest et kaup jõuaks abi ja palu ajasse, siis sul on vaja nagu kallimat kütust ja siis peavad maksma rohkem raha selle eest, et see kaup maksab siis rohkem. Nii et üldiselt see ei ole väga lootusandev. Rääkisime siin sellest, et NATO see risk praegu, eks ole, et kas NATO on meile praegu veel usaldusväärne, et kui USA lahkub NATOst, siis kui reaalne see on, et see juhtub? USA ei pea lahkuma seal. USA-l on 85-100 000 sõjaväelast Euroopa mandril. Ka Eestis. Nad võivad otsustada, et nad tõmbavad välja. See ei tähenda, et nad on lahkunud NATOst, lihtsalt nende sõjaline kohalolek väheneb. Nad võivad, mis nad just tegid, nad Eesti, Soome, Leedu ostis sealt Patriot. Ja siis ostis, me maksime ilmselt. Ja siis nüüd aga sorry, me ei saa praegu seda teile tarnida. President, riigijuhid, majandus ja sõjalised liidud, kõik põhinevad ju ikka usaldusele. Et sa tead, et see, mis kehtib täna, kehtib homme ja kehtib järgmine aasta ja nii edasi. Ja kui sa ei saa kindel olla, et ütleme, et dollar on järgmine aasta ikka dollar, kui see kindel on see, et mida Trump ütleb täna, kehtib ka kuu aja pärast, kui see, et sul see põhialuseks on siis Rooma põhimõtte pacta sunt servanda, et sa oled, et see
leping täidetakse. Meil olid paar kuulaja küsimust, mis me rahvalt uurisime. Aga lühisõnalised. Lühisõnalised, võite lihtsalt kiirelt vastata. Kas tänapäeva noorus on hukas? Kuulaja küsimus. Ma ei usu. Ei usu? Ei ole näinud, et noorus oleks hullem. Võib-olla ainult nii palju, et ollakse palju rohkem selles ekraanis siis tähelepanu võime on vähenenud, me näeme seda lugemistatistikas, inimesed ise räägivad, inimesed ei suuda lugeda nii pikalt, kui mina olin ülikoolis, siis oli tavaline, et pidid läbi lugema mitu raamatut nädalas. Praegu siis kurdavad professorid, et inimesed ütlevad, et see on liiga palju raamat ja kui ma siin Tartus palusin üliõpilastele lugeda, ma andsin 6 lehekülge, siis nüüd me 6-25 oli seda lugenud. Mida teie arvate kanepi legaliseerimisest? Tuli rahvalt küsimus. No ütleme nii, et kui vaadata, kus on see tehtud nii Euroopas kui USA's, ega see tulemus väga halb ei ole. Kanepil puudub see üks asi, mida me täheldame seal, kus võrreldes alkoholiga, siis inimene ei muutu nii agressiivseks ja ma ei näe, et see on mingi põhjus, miks me peaksime keelustama kanepit. Mina isiklikult ei kasuta psühhotroopseid vahendeid, aga USA-s olete ju pikalt elanud, olete siis katsetanud seda või? Jaa, kui ma olin noor, see oli kõik, aga ma avastasin juba siis ülikooli ajal, et see mõjutab lühimälu. Absoluutselt. Ja ma ütlesin, ma ei taha, mul on olulisem, et ma aju töötab. Need 50 aastat, rohkem 50 aastat tagasi juba. Et kui ma otsustasin, ei tee. Ja see oli nii tavaline seal. Kas Eesti võiks seda kaaluda või? Võiks ikka kaaluda, ütleme, aga Ida-Euroopas on see pigem keelu all. Alkoholi me ei keelusta ja teeb inimesi agressiivseks. Siis mis on siis kanepi puhul? Üldiselt parem on üldse mitte kasutada. Kõik psühhotroopsed ained kahjustavad aju ja me ei tea, mis see mõju saab olema tuleb. Ja täitsa lõpetuseks ja Toomas, mida te soovite meie kallitele vaatajatele, kes meid praegu kodudest vaatavad? Eesti inimesele, mis te soovitate? No ma ütleks, et põhiliselt, et pööra rohkem tähelepanu sellele, mis toimub ümberringi väljaspool Eestit, mis võib-olla ajab mind kõige rohkem marru. Eestis on see hiiliv provintsistumine, et me ainult vaatad, et uudis on kas väga kaugel seal Ukrainas, see meid ei puuduta või siis mis siis keegi ütles siin kohalikult, see on asi on omavahel seotud ja see, mis toimub Euroopas, mis toimub Ameerikas, mõjutab meid ja ka see provintsistumine, meil on varem olnud see kogemus, võib-olla isegi niisugune omadus, et aastal 1939, kui juba Nõukogude Liit ja Natsi-Saksamaa jagasid omavahel Poolat ja sõdisid seal ja tapsid poolakaid ja meist põhja poole Nõukogude Liit oli juba alustanud talvesõjaga, siis Eesti hoiak oli, me oleme neutraalsed, see läheb meist mööda. Tähendab selline arusaam, et see, mis toimub seal, meid ei puuduta, on meile eriti ohtlik ja ma tean, et ei ole väga hip and trendy, et olla mõelda rahvusvahelisele poliitikale, aga nagu ütles Trotski vist, et sina ei ole huvitatud sõjast, aga sõda on sinust huvitatud. Suur aitäh, härra president, et meile siia stuudiosse tulite. Meil oli tõesti suur au teid siin võõrustada. Suur aitäh kõikidele vaatajatele, kes te meiega lõpuni vastu pidasite ja anna kindlasti oma mõtetest all kommentaariumis ka meile teada. Ja suur aitäh meie partnerile Coolbetile
pettige siis ikka mõistlikkuse piirides on ju ja aitäh ka Beliefile, et te meid niimoodi siin hüdreerite. Ja kindlasti ka suur aitäh Fotobondile kogu selle võrratu tehnika setupi eest ja jälgige meid ka Spotify's, TikTokis, Instagramis, sest me toodame päris reitsid contenti seal. Yes sir, ja ma ei tea, mis seal ikka järgmiste teemadeni või? Jepoi teema out!